Ompi hati no belai kheno thom thom khai rikha Ompi amchaini Tiprasa lukurok. Homosang himbotok hinthani Ompi hatini Tiprasa luku hinjaknairok o kokrokno tini twiwi borok. Hai khe ba tini World Indigenous Day hinjagwi tongmani, o World Indigenous Day obo chini kungthai bararokni achaimani sal. O chini kungthai bararokni achaimani salo se chwng le tini homosang twiwi himbotok ma himlai tongo. O himbotok obono wngkha chwng Tiprasa hinjaknairok, o hani bwsa hinjaknairok, o hani bwsa hinjaknairokno tini ha-o tongtwtwino chwng tini bui bai satok pitok khaijagwi tongo. O satok pitokni yoknani bagwino chwng tini World Indigenous Day hinjagwi tongthani, hai khe ba chini kungthai bararokni achaimani sal, o salono chwng tini yoknani bagwi khorang ma tisao hai hwnwino tini Ompi hatini Tiprasa lukurok, hai khe tini o Tiprasa hinjaknairokno tini borokni ha-ono tini khorang tisalaiwi, sanmung sanlaiwi, sak thangwi thangnani lamarokno khorang ma tisalai tongkha hwnwi borok sai khna rikha tini o Tiprasa lukurok. Ompi hatini homosang rally o thangwi sogwi khe Ompi 23 nongni MDC borom gwnang Sodagar Koloi. O borom gwnang Sodagar Koloi bo o kokrokno sawi khna rikha tini o chini World Indigenous People Day hinjagwi tongmani, hai khe tini chini mare kiching song hasteni phataro phano tini chini kungthai bararok tongo. O kungthai bararokni achaimani salno tini kebo ba tini chini kungthai bararok kebo ba tini ma hai kheno tongthok chathok khailaiwi tini mangpilirokni bisingtwi chwng nugo, phiya ba chini Tiprasa hinjaknairok, o hani bwsa hinjaknairok Tripura hasteo khai chwng hwnkhe tini chini achaimani salo se, chini birthday palaimani salo se, mo hai khe tini tongthok chathok khe tongnani jora se homosang twilaiwi ha-o dukhu nanglaiwi khorang tisalai ma tongo. Sakni ha-ono tini sak sakno khorang tisawi thangwi thangnani lamarokno ma tisao khorang hwnwi tini sawi khna rikha MDC Sodagar Koloi. MDC Sodagar Koloi teibo sai khna rikha o homosang himbotokni bisingtwi tinini o khorangrokno twiwi tini haste hapang ha kotorni bupha hinjaknairok Tiprasa thangwi thangnani o lamarokno riya hwnkhe teibo phainai salrogo choba kotor wngwi mano. O chobarok bobo hai choba wngwi thangno sawi manya chwng tabuk hai hwnwi sawi khna rikha MDC Sodagar Koloi. Tinini o homosang himbotok pandao thangwi sogwi kha Ompi 23 nong MDC Sodagar Koloi tei Ompi Block President Sanjoy Jamatia tei bini logio thangwi sogwi kha Ompi YTF President Debashish Jamatia a kosongrok thangwino tinini o rally himbotok panda hai khe tinini o homosang himbotokno belaino Ompi hatino thom thom khaiwi Bangladeshi go back, Bangladeshi push back hinlaiwi borokni o homosang rally ni bisingtwi chirik morok khailaiwi Ompi hatino siring siring khaiwi belai kheno tini ba lukurokni bisingtwi o Tiprasarokni khorang haste hapang ha kotorni bupha hinjaknairokno ri hormani mangpili. Omo hairokni bisingtwi phano tini ha kotorni bupha hinjaknairok o Tiprasarokni khorangrokno khnaya khe teibo choba kotor phai mano hinwi sawi khna rikha o Tiprasa himbotok khainai, o homosang himbotok khainai o lukurokni bisingtwino tini Bharat ha kotorni bupha hinjaknairokno khorang rihormani message rimani koktwma kasai phaikha. Teibo sai khna rikha o Tiprasa Ompi hatini homosang himbotogo tini Tripura Tribal Area Autonomous District Council amchai bisingo kaisa ADC amchai tongmani. O ADC amchai gwnangwino tabuk swk jora Village Council chongmari ongya. O Village Council chongmari ongyani bagwino Tiprasarokni manthai soktairok belaino kwmajak wngwi tongkha. O Tiprasarokni manthai soktairokno twiwino tini mohai kungthai bara hinjaknairok, o kungthai bararokni achaimani salo se chwng mohai khe tini election wngnani, chongmari wngnani abo hairokno khorang ma tisalai tonglaisio. Phiyaba tini o chini khorangrokno khnaui Tripura Tribal Area Autonomous District bisingo tabuk swk jora mohai khe chini khorangrokno khnaui election khaya, chongmari khaya hwnkhe teibo bwskango o chongmarirokno twiwi choba kotor khaijagwi mano hinwi sawi khna rikha. Tabukni o homosang himbotok oboni sai teibo kotor himbotok wngnai. Hai khe ba tini oboni sai teibo choba kotor wngnai hinwi sawi khna rikha haste haphangno hai khe ba tini Bharat ha kotorni bupha hinjaknairokno. Chini ha, chini hathai, chini twima, chini bolong. Jotonino kaisa kothoma tongo. Borom kuchuk wngjaknai kothoma, halok kiphilmani kothoma, chini kothoma. Chwng hani bwsarokni kothoma. Chwngno mung kwbangma bai ringjak phano, chini kok, chini chamung, chini ter, joto o pherlaimung tongmani ulobo chwngno tamo thansa khai toni hinkhe chini sinimung. Chwng joto wngkha o hani bwsa. Hayung rwk hani bwsarokni salno rwgwi TTAADC chini hukumu mukumu, chini laibumani goron tei chini sinimungno khati narwknani tei hamyani yakni kati rwnani swmai tang phiro. Jotono hayung rwk hani bwsarokni salni hamjakma tei chibai yapharo. Tripura Tribal Area Autonomous District Council, ADC amchai hinwi khaui rijakmani haste haphang tei hakotorni bisingtwino mohai khe khaui rijakmani Tripura Tribal Area Autonomous District Council hinwi o jagao tini ADC amchai bisingo tini Village Council ongya baino tini Tiprasa kungthai bararokni achaimani sal phano o Tiprasarok hwnkhe tini sanmungrokno sanlaiwi homosang himbotok himlaimani mangpili kasawi phaikha. O kokrokno sawi khwnarikha tini Ompi 23 nong MDC borom gwnang Sodagar Koloi tini Tripura Area Autonomous District Council ADC amchai hinwi tongmani o ADC amchai rogono tini swk jora wngwi thangkha, miya pai thangkha, jora pai thangkha, jora khajak tongmani. Village Council chongmari ongna tongmani, o chongmari tini ongliyani bagwino tini bisi kaibwswk wngwi thangkha, bisi phaio, bisi thango, tini chongmari phaio, chongmari thango, ahai kheno haphang swlaijagwi haphang phaikha, hai phano tini Village Council chongmari hwnkhe asa onglangliya hinwino tini choba nokharnani nangkha homosang twiwi hinwi sawi khwnarikha MDC Sodagar Koloi. MDC Sodagar Koloi teibo sawi khwnarikha World Indigenous Day wngwi tongmani jorao bo baksa keba chwng nugo kebo ba tongthoklai tonglaimani. Chwng Tiprasa hinjaknairok khe sakni hao tongthotwino tini sak sak thangwi thangnani lamarokno khorang ma tisalaio. Sak sak tini mohai kheno hani hao tongwi bo tini sak sakno mohai khe khorang ma tisao hinwi sawi khwnarikha MDC Sodagar Koloi. MDC Sodagar Koloi teibo sai khwnarikha tinini o homosang himbotok pandao teibo bo sawi khwnarikha o jagao tini omo hai khe khorang tisajagwi tongwi bo o khorang tisamarokno tini khanaya khai chini bisingtwi teibo khorang kotor khai tisajagwi choba khaijagwi mano, mohai choba oni sai manglak, mohai choba hinwi sawi manya tabuk, mohai choba phaino chwng sawi manya, obo hairokno chwng tabuk naisingwi tongo o Village Council chongmari ada ongno ongya, obono twino tabuk khorang tisalaijak Tiprasa lukurok. Hasteni Tiprasarok tini sakni achaimani sal, sakni sinimung sal, o salono tini kebo ba tini tongthoklaimani nukjago, phiyaba tini Tripura hasteni lukurok hwnkhe, o Tiprasa lukurok hwnkhe tini mohai homosang twiwi si rally himnani nango, khorang tisanani nango, o khorangrokno tini khanaya haste haphang hakotor bupha hinjaknairok o kokrokno khanaya hwnkhe teibo hasteo choba kotor phai mano hinwi sawi khwnarikha MDC Sodagar Koloi. Tinini o homosang himbotok pandao thangwi sogwikha MDC Sodagar Koloi tei bini logio thangwi sogwikha Ompi YTF President Debashish Jamatia, Ompi Block President Sanjoy Jamatia akosongrok thangwino tinini o pandano, tini homosang pandano belaino khorang kotor khai Ompi hatino thom thom khai siring siring khai rikha Ompi hatino Tipra Motha. O Tripura rajyoni illegal immigrant, O jaga jara bosobas khai tongnai illegally, chini manthai sektaino jara segwi tongnai, borokno rwkhlai mannai. Indigenous peoples long live! Long live, long live! Bhumiputra long live! Long live, long live! Bhumiputra long live! Long live, long live! Hani bwsa long live! Long live, long live! ADC এলাকার উন্নয়নের স্বার্থে village committee নির্বাচন করা হোক! করা হোক, করা হোক! এডিসি এলাকার উন্নয়নের স্বার্থে ভিলেজ কমিটি নির্বাচন করা হোক! করা হোক, করা হোক! এডিসি উন্নয়নের স্বার্থে ভিলেজ কমিটি নির্বাচন করতে হবে! করতে হবে, করতে হবে! এডিসি এলাকার উন্নয়নের স্বার্থে ভিলেজ কমিটি নির্বাচন করতে হবে! করতে হবে, করতে হবে! Muya chanai ayuk lokthung! Muya chanai ayuk lokthung! Muya chanai ayuk lokthung! Muya chanai ayuk lokthung! Udok chanai ayuk lokthung! Chakri chanai ayuk lokthung! ADC elakano unnayon khaina bagwi village committee nirbachon ma khlainai! ADC elakano unnayon khaina bagwi village committee nirbachon ma khlainai! Eka choba cholinai! Thangnai 2021 o ADC nirbachon wngkha. Phiyaba aboni swkango bahaino Chini press media jara tini oro uposthit tongnai rokno World Indigenous Peoples Day obo palaimani wngkha hani bwsa Bhumiputra rokni sinimungno narwkna bagwi. Chini Tripura rajyo chwng omono palaimani karon kha chwng khe chini sinimungno bachirina bagwi. Sara biswono jar jar identity, jar jar sinimung jotono preserve khaijakha. Phiyaba Bharat ha kotoro Tripura rajyo hai thaio je rajyoni Bhumiputro tini songkot, ostitwni songkoto tongo. Se ostitwni songkotno chwng aroni hoito mukti mana bagwi, chini sinimungno chwng preserve khaina bagwi chwng World Indigenous Peoples Day palai chwng sara biswo chwng message rina naio je o jaga bo haino oroni Bhumiputro tongo, o Bhumiputroni tabuk ostitw songkot. Kajei tinini je o andolonni bisingtwi chwng obono message rina naio je chini o Tripura rajyo Sixth Schedule area o jotono saimano, sara wngkha India ono saimano Sixth Schedule area o, Tripura ni je Sixth Schedule area o o jaga kungthai bara rok tribal hinjanai, jeta chini oro chwng Tiprasa hinjanai rok chwng bosobas khlaio. Ei Tiprasa je chini odhikar, o odhikar chwng odhikar ni hoite chwng bonchito wngkha prai 70-71 bosor, chwng tini merger agreement khaima pore tini 75 bosor wngkha. Sei merger agreement khaimani yagulo bo chwng tak porjonto chini odhikar maya kho. Sei je odhikar ni bagwi chwng tini chiriklai tongo, chiriklai ma tongo. Boni bagwi tini sak jora chini ei je odhikar no maya ni bagwi chwng tini kha yogwi chwng chini identity no rokha khaina bagwi chwng o protest movement hoito ba World Indigenous Peoples Day o sal rokno chwng palailai ma tongo. Tini o rally ni bisingtwi chwng tai kaisa message rina muchungo je o ADC elaka amchaio village committee hini protek general area o ponchayat tongma hai chini oro bo haino village committee tongo. Sei je village committee dirgo 5-6 bosor dhore kuno nirbachon khlaijakya, sei nirbachito member kwrwini karone chini ADC elaka rok unnoyon khlaijakya, khlai maya wng tongkha. Sei karone chwng rajyo sarkar totha central government no chwng message rwna muchugo je chini oroni ADC amchaini kungthai bara oroni indigenous peoples no jodi development khaina muchugo, rokha khaina muchugo hwnkha khe oroni village committee nirbachon taratari khainani wngthung. And bishes khai chini Tiprasani hamarini bagwi, Tiprasani unnayoni mulok dabi jeta chini bubagra netritwe narwkjakha Tiprasa Accord hwnwi thangnai o sign khaikha central government bai, obono bo haino dakti dakti implement khaina wngthung. And tai kaisa sobse important kok abo wngkha chini Tripura rajyo o SIR, abono implement khaiwi oro je illegal voter tong tongmani, oro je illegal immigrant huijagwi tongmani, chini manthai sokthai je segwi chai tongmani, borokno identify khaiwi oroni detect khaiwi deport khai dakti dakti oroni rwkhlai rohorna wngthung. Obo wngkha chini message, special message tongnai tinini o rally ni bisingtwi, o Ompi amchaini bisingtwi chwng o message no rina muchugo. Tini o rally o chini Tipra Mothani Ompi Political Block Committee ni President tongo, borom gwnang Sanjoy Jamatia. Bono khobwi chini Jubok Songgothoni President tongo, Deborsi Jamatia. Tai chini Executive Leader rok netribrindo tongo, oro Sub Zonal Chairman tongo, chini ex Chairman tongo, VC level ni Chairman tongo, nominated Chairman tongo, omo khe chini zonal ni sodosyo tongo, chini protek village level ni chini oro kormi rok tongo, chini warriors tongo, jotono chwng uposthit wngkha, prai 1000 jona kuthumkha, chwng 300 jona si target namani, chini borok rok nogo achugwi tongmaya, chini mantai soktai manani muchungma bai chini borok rok kaisa andolon khna kha kheno, jekunu kormosuchi khna kha kheno hazar hazar borok ongkhoro. Chwng tini o Ompi amchaio prai 1000 ni upor borok gathering kha, and tini o rally no grand success khlai chwng Delhi no message rwnai, chini rajyo no to rwkha rwkha, ebong Delhi ni sathe sathe sara biswo no bo chwng o message no rina muchugo. Hambai. Lukurokni bisingtwi obono thwngmung nabai tongkha, borokno delay khaui thwngna twi khorang khlaio, phiya ba o khorang khlaimani tabuk jora hasteni haphangni thani sogwiya, eba ha kotorni haphangni thani sogwiya, obo twi rok twi tamo. Obo actually srai srai chwng sai mano, o jaga central government bo haino kungthai bara rokno, bishes khai indigenous borok rokno, indigenous tribal belt no development khaina muchugo. Phiya ba chini rajyo o kisu songkhok leader tongo, sak sakno je jonogosti kwbang boni neta hinwi uansogo. Ei je kisu songkhok neta rok Tiprasa amchaino development khaina muchukya, Tiprasano tisana muchukya, o jaga sob somoi no kaisa clash khaiwi plus minus, plus minus khlaiwi disbalance khaiwi borok ekta rajnoitik khlai thangna muchukjago. Omo hai kisu songkhok borokni karone chwng obo kwchai tongkha. Sei karone no chwng thangnaio chwng High Court o case khlaikha, sei High Court ni case tabuk abono Supreme Court o ri rohorjakha, tabuk chwng haino hai Supreme Court o bo haino case file khaikha village committee nirbachon no twiwi, ebong chwng High Court ni jeta village committee nirbachon khaidi hinwi direction rijakmani rajya sarkar khlaiya, aboni bagwino chwng tabuk Supreme Court o chwng abo challenge khaina thang tongo. Chini bubagra already ukil romwi, Supreme Court ni ukil bai already case file khairikha, agami dino boni hearing bo tongo, abo norok sai manai, chini bubagra ni bisingtwi no sai manai. And village committee nirbachon jesa khe phano ma khlainai. Jodi Tiprasa ni unnoyon, o pahar onchol ni unnoyon nai wngkha khe, oroni bortoman je kisu songkhok neta, je songkha goristho ni je neta hinwi uansuknai rok, borok jodi chini o Tiprasa amchai, tribal belt, o pahar onchol no jodi development khaina muchugo ba development khaina nai wngkhe borok khlainai, hoito ba borokni monobhab kwrwi hwnkhe srai srai norok lukurok norok nuknai. Hambai. Hai khe tai khe Bangladeshi back khainani bagwi. O Bangladeshi back khainani bagwi obo twi rok twi tabuk jora bising. Norok sai mankha thangnai koyek din swkang chwng Delhi o chini Tipra Mothani ekta team delegates thangkha, loge chini bubagra bo tongo, chini minister tongo, MLAs tongo, tei onyanyo MDCs tongo, ang bo ah jaga loge o khoroksa tongo. Election Commission ni hoite chwng kok mankha, jeta SIR abo chini oro Tripura rajyo implement khaijaknai, ebong aboni tabuk already tam hinai samung khlaijagwi tongo. Protek amchaio, protek booth level o voter talika check khaiwi illegal voters rokno borokni bumung tanwi borokno rwkhlainani abo ekta samung choli tongo. Ebong chini Tripura o je problem wng tongmani abo Delhi tabuk kaham kheno sai mano, sei karone chwngno kok bo ri rohorkha Tripura ni somosya no somadhan khlai rwnai. Phiya ba absukno sao jeta je illegal immigrants jara tabuk puila o jaga je chini odhikar segwi tongmani borokno swkang oroni detect khai borokno swkang rwkhlai gana, aboni pore tere tere oroni je unnoyonni samung jeta development ni bisoi twi je chwng tabuk je problem face khai tongmani obono bo haino tere tere khe borok o accord ni bisingtwi chwngno somadhan khlainani kok rikha. Kaje oboni bagwi chwng nasingjak and bishes khai chwng central government no to belai khe hambai ma yapharo, and to tai kaisa hwnkhe chini central government chwng age rogo hwnkha khe central government no chwng Tripura ni bisoi no twi chwng message rina bagwi ma thango, Tripura ni somosya no twi sana bagwi ma thango. Phiya ba tabuk hwnkhe ulta wngkha, Delhi already Tripura ni somosya sai mano, tabuk somadhan ni bagwi simi chwng nasinglai tongo. Delhi salsa salsa Tripura ni somosya no somadhan khlainai, obo chwng kok rijakha ebong chwng puito khlaio, chwng biswas tongo. Hakotoro wngwi thangnai sikla ba Tiprasa khorang. Oborokno twi tini lukurok lai tongkha, bwswk jora sogwi ya ba bahai tongkha, obo twi rokno twi le nang. Taisa khnaliya. Hakotoro choba khaina thangnai rok. Au. Tiprasa sikla. Ha? Tini, acha, mo haino twi hani bwkha hijaknai rok ba tini hani lukurok thunglai tongkha, bwswk jora sogwi ya ba bahai tongkha. Au. Borok jeta chini Da David Murasing, boni netritwe, bo chini Tipra Mothani khoroksa leader, boni netritwe jeta pedal yatra Delhi cholo, bo je tabuk himwi tongmani, tabuk West Bengal o hapkha hinwi ang khnao, miya phano kok salaimani West Bengal o hapkha bo tabuk West Bengal ni bisingo no tini rogo tongwi tongo. And borokni loge je team tongnai, borok bo haino belaino lenglaijak, borok jotono lengjak, lengmani bisingtwi borok himlai thang tongo. Hinkhe borokni bagwi ma surilaio chwng bo haino. And tai kaisa message rwna muchungo, sudu borok simi himma baiya, chwng borokno somorthok khaiwi borokni bagwi chwng ma surilainai. And nangkha khe chini kisu kisu jara chini kormi tongnairok borok bo haino thangwi tabuk bo joining khlai borokno chubai mankha khe belai khe chao, karon amswk lama kolok himtani belaino jwngjal phaimano, kebengmung phaimano, borokno loge rima khe to kaham kok. Hinkhe obono message rwna muchungo chini hasteni lukurokno, borokni bagwi surilaidi, chwngbo suri tongo. And agami dino Delhi thangwi tamo wngnai abo to saimaya kho, phiyaba Delhi jora phano thangwi sokya khe aboni pore tamo wngnai wngya chwng nuknai. And chini Tiprasani je rights, odhikar mana thangtani omo bo ekta itihas wng thangnai se. Hambai. Bini bisingo kaisa message khaijak kha, chini lukurokno, tini mo hai kheno borokni loge loge phai, tini hasteo bo borokni loge loge phaino khorang. Abo hai rokno twi le kuno hasteo tabuk choba rok wngnai de ba tini omtwi rok. Chwng je tini tabuk banner twi je haikhe luka twi je himlaimani, obo ekta chobani part no. Sal potino chwng choba khlaima tongo, sal potino chini oro choba choli tongo. Omo haiya je kebo oro jaga nogo thui chawi tongthok thok khe yakung gerebwi o jaga gan khnalaiwi rwchapmung rwchaplai mwsalai nwnglai chalai tongo amtwiya. Chini oro sal potino movement choli tongo, protest choli tongo. Obo hoitoba Delhi camera o kaya phano sal potino kaisa kaisa protest choli tongo. Hinkhe chini Tripura rajyo o ektano tabuk somosya obo wngkha, jodi bo nwng protest khaikha hinkhe belaino nwng protest khaikha khe nono kunu samung phano media o tisajakya, tisaglak borok publicity khainani riglak, karon Delhi o jodi message hoikha khe oroni bortoman songkha goristo neta hinjaknai rok borokni kursini somosya wng thanai, obono kiriwi chini je oroni protest movement rokni o message no Delhi no borok rohorna riya. Phiyaba tabuk chini bagwi jora kaham, Delhi already Tripura ni somosya no saiman thangkha, and chwng tabuk continue ekota wngwi Bubagrani kok khnawi chwng jotono thansa tongwi chwng sudu movement khai thanani dorkar, thansa tongnani dorkar. Aswkno hambai.